Pengawa meri bantu berengkah ari renggat sekula primari nyengkaum ba pekara pelajar deka dikemeratka di Bukit Saban. Sapit Premier Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Bukit Saban, Dato Amar Douglas Uggah Embas madah iya ke nyadi pengari rayat dia begulai enggau Kaban Parlimen Betong, Dato Richard Rapu ngembuan penemu ti entap bekaul pemesai guna pelajar. Ku iya, seduai semampai deka nyau beberi ke nama-nama bantu ke ulih ngembing pemujur pelajar bala nembiak di menua nya. Iya bejaku munyi nya maya program Back to School Renggat DUN Bukit Saban ke diatur ba Palan Servis DUN Bukit Saban empai lama tu tadi. Maya nya Dato Amar Douglas Uggah bisi nyuaka pemeri biak enggau kereban sekula ngagai 940 iku nembiak sekula primari ari DUN Bukit Saban.